There's blood. There's so much blood to come. Where do you freaks keep coming from anyway? Dire's courier has been killed. Precious bunker. To something extra for the event. Dire's middle tower is under attack. To know better. Dire's middle tower is under attack. Bottom tower has fallen. Denied. Ha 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 ha
tower is under attack. Now you never know. Feels like C's in a library, Vanaya. Bottom shrine is under attack. You require a bit more fire in your belly to take me off. Radiant's top barracks are under attack. Radiant's top barracks are under attack. Dire victory.